Bahai tongbai norok sokbai ka haino hai o video lam sugu jotono nani o channel tui hingke angkha khlaio jotono kaham tongbai na hnoi o video ongkha entertainment ni bagui se swnamjago o video no naio kebo serious rok tana di tei baksa buksu borok rok bo sao hai rose video tongkha hingke se tripura sarok kwluk fu hnoi amo suki krok bukhuk bai ke saima hno are khnadi angbo masa borok tipra sana bele angkhe tamoni bagui kwluk yasa hingke borok ke tamoni kwluk mora dai te video phunok detse nang belai kok sao akon video no senglai sinai hoi teruk ke thangdi jemne tabo watei ni jora klai gola rok phate kangke nini ama bai besuk tur ke tangjak no ne nini ama tei ninga rok naisok tongkhana oste ke thangdi klai no ang no kaham ni bagui sao hapingo muikuthu khola thangpuro nang bufang sakao kamani muisreng waije pro gengo wari rijak hapro se ama hne ma ogan saima khobla bufang saka kamani ok chikon tamudin tayoy ok chikon tamudin tayoy kisha khnadi tamu bashadi hai tamong samo nijuni bahanok rok no line rok da marai na naitong boikhe yang tei khogoi leng phaidrok rogo chubawane le hante ya oi ang lasika pura lasika ei kislam sujone teir gari to please ki ko bai mana mase do please ke dori kodi tu naithokti kodi makne da ba dodi please ke oro tamui besa san ha mulai sakhe tamba khurnani nango thangi manglakse ok chikon tamudin tayoy tabuk khai pararogo se bori nukliya na bador mas ni sila haike boni bahano no pito se rutharai tong siu tabuk khai tamo sasna ni te akon thanga tinin video asnang sinai ani video sajak khangke like rir di akon next video malai finai